Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ka, pagpuswag ka nalbay, tabangan ka, tabangan ka. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Magandang umaga po, Sir Pedrito Perez, Maria Teresa Bugate, Ma'am Mona Lisa Rialobit, Madam Maylin, Madam Tuason, mga atab po na nakatutok sa tuya ngunyan. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Friday.
Petsa 28 kang bulan na Marso taon 2025. Ini po ang opisyal na pagpuon kang karampanyahan sa lado lokal. Pero nagkampanya na, aloy na baga nagkampanya nagpuro. Hindi ang opisyal. Yan. Mga tugang sabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Mag-orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. March 28. Maligayang happy birthday. Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon na naman pong klaseng okasyon yan. Dahil nindo nagad paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man tabi baga Ma'am Andrea de Guzman na kimaingat kan sa dirita kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po nakakaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuyang unyan. I-guide mo po kami Lord kan samuyang mga gigibuhon tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging sa mo. Patawad naman kami Lord kang samuyang mga nagkaginribong kasala. Tao lang po kami Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya Lord, patawad Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Sir Tony Keliste. Sabay dyan na samuyang GM si Maestro Neil Adtuon. Kami po mga tugang, mga kabayan sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal po ang may stress sa mga panahon pong ini. Net TV. Biyernes na ngunyan, Ma'am Maria Teresa Bugatti. Friday. Di ngunya naman tabi so opisyal na pagpuon kang karampanyahan sa lado lokal. Day tabi makakidit. Day po makakidit. Pero ngunyan nga ng opisyal na po kang pagkarampanyahan Sir Pedrito Perez. Pero aloy na baga nangangarampanyahan. Aloy na baga nagburo barangay. Ngunyan man na aldaw tabi Papadan Rosales. Isasagi buman kang Commission on Elections Operation Baklas nationwide. Kaya so mga TARP, so mga election parapinalya na day nakalagpo sa tamang lugar. Tataranggalon yan kang COMELEC. Ngunyan tabing aldaw yan sa pagpuon kang karampanyahan. Di proclamation rally digdi, proclamation rally naman.
pauragan ki concert, pauragan ki daradara nindang mga artista. Ha? So iba mapun ngaya kita sa misa, mapamisa ngaya kita, ta kaipuhan ngaya ang basbas kan sa tuyang kagurang na. Sir Roque Artiaga, good morning. Kaipuhan ta ngaya mo na ang basbas kan sa tuyang kagurang na. Mahirap na ngaya bata mautik man sa nangya kita. Una naman niya kang urotikan, torogaan, ano pa sabi sa tiwi burwaan, sabi sa tiwi buwa, tinugaan na ngaya ka mo, gusto pa ngaya nindong utubo. Kaya tabi ha, kita tabi ini ang pagkakataon ta na magpili po ki tama na magiging leader ta. Takong mapasala kita tabi Adan Eva Jr. kang pagpili, kalbaryo ang abutan ta. Kalbaryo. Ini ang karapatan kang sarong Pilipino. Magmayaman, tios, pobre. Pantay-pantay kita. Kapatabi, so tama ang satuyang mapili na magiging leader kang satuyang mga lugar. Hindi kita magpadara kung ano-ano dyan. Minsan na togaan naman kita kay ni, tapos pagkatapos dahil man sana. Pili unta agad, so sigiling tang pigiling tatabi na makakatrabaho tulos, makataon ng serbisyo sa satuya mga lugar. Sige ta, puga-puga na dyan sa luwas. Ano ang ganap? Ano ang ganap dyan sa luwas? Yaon na tabi sa linyaan sa tuyang pagiriwa. Si Sir Tony, maray na aga sa imo, please come in. Yes, sabi Sir Mox, good morning. Sinjos maray na pagkaaga sa tuyang mga palandabay. Yaon din receive live sa Panuan dyan sa Bakakayalbay. Kakatapos lang kan misa, no? Aha. And magkasabay si duwang partido na nag-attender kan misa. O naman magkasabay ito sa mga kandidato para si ABC President Nuki Bumalet. Sir, ilang parlament na. Madali at program ni Sir Mox. Sige. Hello. Hello Tabi, sir. Hello. Good morning Tabi. Good morning Tabi. Good Live morning, po kita Tabi. sa Good morning Bicol po. Net TV. Kumusta Tabi? So, sa indong aktibidades po kunyan daw? Actually nga lang first day taka nga kampanya, pinuunan taki Santa Misa, tanganing sa Lakauta, alawig bugot mo kayo mga parangal na po ini. Apo. Kaya ngunyan nagagat kita sigabay sa Diyos ta. Kaya magkita ang health ang pinaka-important. Iya po. Para nagagat kita sigabay na di kita pagpabayaan. Iya Tabi. At yun after training, sa Nabangyo, apo na po kami sa mga tribunan and then everyday nalakaw kami sa ibong kaya medyo mapagal. Iya So Tabi. yan, medyo muna, digdi muna sa sentrohan, Lailo. Aha. So, at yan Tabi, Sir ABC President, running for mayor dyan sa Bakakay. Ano po ang, ano yan, igwa ka mo parang tigapod na grand rally man? Actually po, wala po kaming kick-off rally. Aha. So, Ngayon, puro po barangay na. namin house to house lang po. Aha. Tapos may true tribuna na Tabi pagkabanggi. Iyo po. Siguro magagalang namin kami sa katapusan na po. Siguro sa last day. Okay. So, at yan, saan ka mo Tabing barangay? At saan tabi, hindi kami sa isla, sa barangay kan Tambilagaw. Aha. Hindi mo kami matuon kang sa muyang kampanya. Aha. Okay. Sige, misahin mo po Tabi sa mga Bakakayanyos. Tama ba? Bakakayanyos ang kapod ka? Bakakayanos. Bakakayanos. Sige Tabi, misahin mo po Tabi. Thank you very much po. Thank you very much and good morning. Okay. Sige. Sir Tony? Ayan.
Yan tabi Sir Mox ano an sa tuya Nuki, mana si Sir Nuki, Nuki Bumbales. Nuki Bumbales, kandidato para alkalde kang Bakakay. Alkalde sa Digdi sa Kaluan kan Bakakay. Sige, Yan at di, yan. sabay pala sinda Ilaw kaman si Mayor Rizal Villesa. Kung di natigduman mo ng madali. Sabay tabi Sir Mox. Sabay sindang nag-attender ng banal na misa. Aha. Si Say, apera kan sa indang mga pag-iriba, si Say pa, dakul man so nag-aratinder kang misa? Yan digdi si BM Gio Bungaw. Si Yan. Atty. GIO. Yan digdi nag-attender man kan misa. Aha. Angon nila pagkaga. Aha. So kumusta dakul man so mga suportadores nag-aratinder kang misa? Sa angon yan, nahiling taatab talaga sumisa kaya tabi Sir Mox, alas 6 ng pagkaaga. Igwa man kita na nahiling man na pagbunus kan mga suportadores. Mag-iniling na suportadores kayo ni tabi Sir Mox. Dahil kita dyan tabi Sir Tony nagkailing nga. So mga suportadores nga, may mga uniform, may kulor, nga arugan. Dahil, bako arugan, normal sana. Actually, sa mga iba, ng mga kandidato, sa ibang mga suportadores, nakasunog. So bako nagkagsugaya, so gabos na suportadores, solido na ngayon, kulay puti. Negative man, pero may hiling taman. So iba, na mga iba, yung mga nagkakapalang mga suportadores man na nakasulog ng gadling siya rin kayang tabi sa mo. Okay, sige. And kasi bago man na pagkaaga, atab man, nagkaigwa man ng briefing so Comelec Bakakay, bago tabi Sir Mox magsagibo kayo ng Operation Baklas magangon na pagkaaga, atab man yung nagteripon, kasabay tabi Sir Mox sa mga personalis kan Bakakay Municipal Police Station, nilailing man kita kasi bago sa Philippine Army, and the RRMO, and sa iba pa, na sa DPWH, kasabay tabi Sir Mox, sa pinagsagibong briefing nyo na pagkamunay. So, sanib pwersa na sa mga ahensyas kang gobyerno para sa gigibo na simultaneous Operation Baklas. Roger ko that. Kasi man ito nagpasabi tabi Sir Mox sa mga kinakaipuhan na nindang tarangkason sa kinakaipuhan nila bago sila magbaklas na tabi Sir Mox kaipuhan ang gad na maisihan kung akin ba itong mga camping material sa naman sa indang babaklason nila na pagkaaga. Tama. Sa pag-shopping nilong bagbungkaros bagay ni tabi Sir Mox kan karampanyahan. Okay, sige. So far, hindi sa luwas, hindi na pagkaaga, hindi sa Banuan kan Bakakay, na nagtatagaoran daw Sir Mox. Nag-ura na naman. Sabi mga kandiba, blessing ini. And favorable ini naman sa mga kandidato sa bako labing mainit. Kaya puhan sila nilang payong. Dapat magdara sila payong. Tapag dahil sila nagdarang payong, baka dahil sila makaanto sa 45 days na karampanyahan, buto nila kan ospital. Roger. And sabi ito na nga. And ngayon, yung sa naining, sa indang pinag-prepararan, kada iman mangyayari motor kid daw Sir Mox sa Banwaan kan Bakakay, pero isa na ini na pagkatindir nila kan banal na misa na sabay nga ni si duwang partido na nagatindir kan banal na misa. Siguro tabi Sir Tony nag-uro na sa duwang partido dahil nga kita mamotor kita magagastusan kitang maray. Roger. Dahil na nga kayan mamisas matindir sa nangya kitang misa. Roger. sayang pag nagmotor kid kaya baga kita grabing gasto. Roger. So, siyempre, ingat na ingat yan. So, lunadaan. Ikaduwa dyan po, gasolina. And siyempre, sisnataw. Pagkaon. Yan ang magiging muda. Magiging na ini na simple sa natabi, Sir Mox. May klase na ganun yan. Papod gani. Dito sa makapiktar sa bulit. Roger, mabubulabog sa mga mabubulabog po mga namapasiririn sa mga trabaho. Taaga-aga magkatabi, Sir Mox. Sabi Roger. Sabi kang barkada ko, dahil na ngayon kita ma-motor trade. Ano ngaya tabi, Sir Tony? Una ko ngaya, ma-motor trade ngayon kita, ma-motor kita. Ito pala, ma-auto.
Salbahing Kaya ano dyan, mangyayari, pagkatapos kining banal na visa, kanya-kanya na ining siguro magkakaigwa na sila ng house-to-house na aktibidad, sundo maghapon niyan tabi sa Mok. Okay, sige. So yan tabi sa Mok, ang mga panginot na bungkalas ng bareta, hali digdi sa kuyang lokasyon, Tommy Kilistay, Kasurong, Kambicolano, Pwede. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sir Paul Bibal, good morning. Kumusta? Kay Ma'am Gina Balangat Balistoy Kapos, good morning. Kay Pading Mayo Kulipat, kay Chairman Jodeline, good morning. Nakapulahon ka ba ngayon? Garing nga birthday mo na naman. Yan, sana. Pula baga kung anong grupo ngunya na nakapula? Yun ang ngunyan tabi, chairman, ang pahit. Dahil mga motor trade. Mama motor trade ka mapagal, magasto. Di so'y gasto dyan, ipaipit na sana sa last hour. Ang problema, kung ipapaipit nindo, dahil man makaabot sa butante, patay tayo dyan. So, pagtao pa sa nangani kang so, paipit naman sa mga leader, so iba na wara. Dahil nakakua. Dahil tinauan, bugas-bugas na so nakabot. Pag nagpa-repeat ang tabi kay ni Sir Paul Bibal sa last hour, baka ang makaabot, sobre na sana. O kaya supulyitos. Iwarasak lamang ang kan mga togang niya to. Anda. Bararabad lamang may nailing ka mo sa social media na paghali naman sa alangkaw na posisyon, gari dordakula supirak, pag-abot naman sa papababa, pigbabawasan, hasta nakaabot sa butante 20 pesos na sana. Bikang butante doon, ako nalungkot. Ay, nako talaga kita, digdi sa Pilipinas kung mahal. Pero ini po ang pagkakataon, mga tugang, mga kabayan, Ma'am Beach Bueta, na magpili po kita ki tama. Kapag sala tabi ang napili ta, kalbaryo kita. Alas 7:34 mga tugang, mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat po sa MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Anapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, thank you. Ingat po. MBY Dormitory, your home away from home. Siyempre mga tugang, ang programa inidara po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay. City Councilor Renier Burse, kang syudad ni Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Siyempre kasabay taman dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Yan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto. Bako sa waiting. Yo! And kasabay taman ang R&D Laundry Service na makukuha man dyan sa Barangay San Juan, kang Tabaco City. Bukas yan alas 7 nin pagkaaga, sundo alas 6 nin pagkabanggi. Daraho na po nindo ang sa indo mga labahan. Dyan po yan sa R&D Laundry Service.
Yan sa Patio, San Juan, Tabaco City. Thank you. Yan po mga tugang mga kabayan. Ang satuyang mga katuwang digdi sa programa. Dahil na po ako nag-akseptar. Pasensya. Dahil na po ako nag-akseptar ki gusto pang mag-sponsor digdi. Bawal na tabi, tama eleksyon na. Basta alam na. Alam na, ikis ka mo. Alas 7:37. Uy, Chanor Kapos, good morning tabi dyan sa Barangay Labnig kang Malinaw. Good morning po kay Chued. So, Team Happy dyan sa Malinaw, kara Mayor Shi, may misa at siya na alas 8. O dyan sa simbahan kang Malinaw. Yo. Puro man na mga misa-misa lang muna. Ora na sindaki mga motor trade. Yo, misa-misa. Nainot subaka kay alas 6. Sainan sunod, puros misa. Ang kadaklan ngunyan. Pero aramon tado tabi mo na magiging kamugtakan ka sa tuyang panon. Tapi nagdeklarar na baga kang pag-asa na tapos na so amihan. Pero nagtatagauran digdi sa eryata. Aramon tado mo na sa pag-asa ha kung anan magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Natainita kasudman naguran man. Sige daw, Aramon daw. Pag-asa, good morning, Pag-asa. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa. Shh. Pag-asa? From this? Ano? Pag-asa? Ano nangyari? Pagkaring nga ni, ano nangyari kay ning Pag-asa? Pag-asa. Shh. Pag-asa. Pag-asa. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na nga lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes, March 28, 2025. At sa ating latest satellite images, patuloy po yung pagmamonitor natin dito sa low pressure area. Nahuli nating namataan 95 kilometers silangan ng hinatuan sa lalawigan ng Surigao del Sur. Base pa rin sa pinakahuling datos natin, maliit yung tsansa na maging bagyo pa rin itong low pressure area at dahil malapit rin sa kaulapan, malapit na rin po sa kalupaan rather, ay nakikita natin na mas malaki yung tsansa na ito ay malusaw na. Lalong-lalo na this coming weekend. At inaasahan nga natin na itong low pressure area na ito ay magdadala pa rin ng mga pag-ulan, partikular na sa may Caraga. Gayon din nakita niyo may mga kaulapan dito sa may Eastern Visayas at gayon din sa ilang bahagi ng Bicol region, particular na sa Sorsogon, Masbate, gayon din sa Albay at Catanduanes. Kaya mag-ingat po yung mga kababayan natin dito sa may silangang bahagi ng Mindanao at Kabisayaan, gayon din sa may Bicol region sa mga potensyal na mga biglang pagbaha o mga flash floods, gayon din yung mga paggunang lupa or landslides. At patuloy ngang kikilos itong low pressure area na to dito sa may bahagi ng Eastern Visayas na maapektuhan din itong bahagi ng Bicol region. At makikita natin sa iba pang bahagi ng ating bansa, halos walang masyadong kaulapan, kaya patuloy na mainit na panahon ang mararanasan sa araw na ito sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Kaya mag-ingat pa rin po sa mga potensyal ng mga heat stress at heat stroke dulot nga ng ating mainit na panahon. Gayunpaman, posible pa rin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog dito sa bahagi ng ating bansa. Maliban dito sa low pressure area na ating minomonitor, wala na tayong binabantayan na iba pang mga low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Narito nga specifically yung lagay ng ating panahon dito sa Luzon. Malaki yung tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Sorsogon, Catanduanes, gayon din sa may area ng Masbate at Albay, dulot ng mga kaulapan na dala ng low pressure area. Sa ipapamahagi ng Luzon, patuloy natin inaasa ng mainit na panahon na may mga potensyal, lalo na bandang hapon hanggang sa gabi, ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Yung agwat nga ng temperatura, yung actual temperature na mararanasan sa Lawag, 25 to 32 degrees Celsius, sa Baguio 17 to 26 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman 24 to 35 degrees Celsius, sa Kamaynilaan 25 to 34 degrees Celsius, sa Tagaytay 22 to 32 degrees Celsius, habang sa Legazpi sa area naman ng Bicol
24 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa may Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan pa rin natin yung mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa bahagi ng Palawan. Agwat ng temperatura sa Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Kalayaan Islands, 25 to 33 degrees Celsius. At dulot nga nitong paglapit ng low pressure air sa may silangang bahagi ng Kabisayaan, malaki yung tsansang maulan na panahon ng mararanasan sa may Eastern Visayas, habang ang nilalabing bahagi ng Kabisayaan ay makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Iloilo, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Ang bahagi naman ng Caraga ay makakaranas din ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, or makakaranas din ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, dulot nitong paglapit ng low pressure area. So itong bahagi ng silangang bahagi ng Mindanao ay makakaranas ng mga pag-ulan. Ang nalalabing bahagi naman ng Mindanao makakaranas ng mainit na panahon na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat ang temperatura sa Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Zamboanga naman, 25 to 33 degrees Celsius. Habang sa Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Muli po, nagpapaalala tayo dito sa Pag-asa, yung area ng Eastern Visayas at maging dito sa may bahagi ng Caraga, maging itong Northern Mindanao, mag-ingat sa mga potensyal ng mga flash floods at landslide dulot ng mga pag-ulan na dala ng low pressure area. Samantala naman, patuloy na mainit na panahon yung nararanasan natin ngayon, lalo nagtapos na nga yung panahon ng amihan. Kahapon, March 27, ito yung mga lugar na nagkaroon ng danger level. Ibig sabihin, posible po yung mga heat stress at heat stroke dulot ng mainit na panahon. Itong Dagupan, pinakamataas po na heat index o damang init na naranasan ay nasa 47 degrees Celsius. Sa Apari, Cagayan, Vera Catanduanes ay 44. Sa Sangli at General Santos ay 43 degrees Celsius. Habang sa Tuguegarao, sa may Subic at sa Cuyo, Palawan, 41 to 42 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan, 38 to 39 degrees Celsius yung ating heat index na naramdaman kahapon. Ngayong araw naman, March 28 po ito, inaasahan natin ang mainit na panahon dito sa may Dagupan, nasa 46 degrees Celsius, 43 degrees Celsius naman sa General Santos at sa Tuguegarao, Apari, Subic, Sangli at Cuyo ay makaranas hanggang 42 degrees Celsius. March 28 po ito ngayong araw, no? Sa Metro Manila naman 39 to 40 degrees Celsius. Samantala, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa, kaya ligtas sa pumalaot ang mga maliit sa kanyang pandagat, malilit na mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Mag-ingat na lamang po kapag may mga thunderstorm, biglang lumalakas yung alon ng karagatan. Samantala, ang araw natin ay sisikat ganap na 5:55 na umaga at lulubog, ganap na 6:08 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at ating website pag-asa.poc.gov.ph para sa mga latest updates sa lagay ng ating panahon at klima, kung saan naglalabasin tayo ng mga rainfall advisories at mga rainfall information. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Happy weekend sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Kaya pala nagtatagawaran-oran sa Tuya Chanor, tayo ki LPA dyan sa may parting Bisaya. Ingat na lang tabi ha, ingat-ingat. Ingat sa pag-uran-uran tapos mabigla pag-init, lalo na sa mga kandidato adi. Although nagpuuna bagakan mga nakaagipang bulan, sige na ang relibot, sige na ang karampanya, Ma'am Jennifer Arevalo, Sir Bronx Bordeos. Yeah. Ngunya na tabi supuon kang orotikan. Ngunya naman marilibot sa mga makadyo, makatao,
makakalikasan, ano pa, sumadaling dulukan, puros pagtabang, serbisyo, perwisyo. Ay, napangyari ni. Ay, biyernes kita ngunyan. Alas 7:47 na. Darang kukunta doon yung mga, ito na ha, balon ta doon yung mga, mga jingle kan sa tuyang mga barkada. Ibig sabihin, taday man ako ki bawal digditabi Sir Bronx sa mga ipal. Digi sa programa ko, bawal sa mga ipal. Tapos so nakarumdum sa kuya ngunyan sana, bawal ito. Iyo, bawal tabi yan. Day wara sin na digdi. Ay gwasa na digdi so mga dati. Iyo, so mga dati. Sampulan ta daw. So mga dati sa nini ha. Sampul man sa natabi ni ha. Sa pag mga bakong ipal, yaw nandigdi. Pero kung ipal, tapos ngunya sa na makarumdum sa ko, Sir Bronx, ang ibig sabihin kan, ikis ka. Dagan ta rin eh. Dagan ta raw. Si Peña Capus, lider na simple asintanos, serbisyong si ipapadagos, dai panglingawan sa May 9. Si Peña Capus, numero 1 sa Panota. Ano? Tama ba? Si alkalde niya to, si Peña Capus. Pasensya na dahil pa-edit ini. Nagbuon sa tuyang na gusto. Look at her now, pagdagos maserbi sa malinaw. Garantisado na si she, malalaw man tapirmi. Just one look, arantang sincero siya. One more look, siya na ang alkaldita. Si Peña Capus, siya ang iboto ta. Marina sa liderato na maugma. Si Peña Capus, bagong alkaldita. Marina sa tumanwain mong pag-asa. Giraray sa tong suportahan, lider na may nahilingan, serbisyong si Capus. Song malinaw nun, serbisyong malinig, asin may aksyon. Look at her now, Dahil pagkaya tigtataw sa ko ni Mayor si Subago. malinaw. Garantisado Ini mga dati ni. she, Malinaw. tapirmi. Tango ganin daw malinaw. Just one look, arantang sincero siya. One more look, siya na ang alkaldita. Si Peña Capus, siya ang iboto ta. Marina sa liderato na maugma. Si Peña Capus, bagong alkaldita. Marina sa tumbanway kong pag-asa. Badagos na maserbi, kay Batapirmi, si Peña Capus para alkalde. Bako, dangog. Pusok ta. Si Peña Capus, siya ang iboto ta. Marina sa liderato na maugma. Si Peña Capus, bagong alkaldita. Marina sa tumanway kong pag-asa. Si Peña Capus, siya ang iboto ta. Marina sa liderato na maugma. Si Peña Capus, bagong alkaldita. Marina sa tumanway kong pag-asa. Giraray sa tong suportahan, lider na may nahilingan, serbisyong si Capus. Pusong malinaw nun, serbisyong malinig, asin may aksyon, dai paglingawan sa Bako, bakong iyo tabi ABC President Cup Art Abila. uno sa Si Capus Bilaw. Remate na. Kaya so, gustong magpa-play digdig kang jingle ninda. Pasensya na tabi ka mo ha. Arambagan nindo ako. Dahil man ako nag-ako ki ngunyan sana. Iyo. Dahil man tabi ako nag-ako kang so ngunyan sana ako narumduman. Iyo. Kung ngunyan sana ka mo nakaramdum sa kuya, pasensya na tabi ha.
Dahil na po ako nag-acceptar. Uni pa, saro pa daw ganito. Amigo sa konseo, Ano? Sala, uni palaan. Rinibuse, ang kagawat ka. Masulog na. Ala to na, sara, uni. Sa maabot na pirilian, day kalingwan, ang satuyang tunay na amigo, kagawad sa pag-asenso, Riner Burse, para konsehal, Ano? ngayang panglungsod kang tabako, Riner Burse, numero Ano numero? Baka sala sa numero. ngaling ayos. Kitagabos testigo kan sa iyang pagkatawo, kan siya na sa konseho na hiling tang magtrabaho. Burse ka mautan, tabakin niyo paglingkudan. Burse ibalita, Burse rong dumunda, servidor na pangmasa. suportahan ta, Burse ang bosesta, Burse ang bosesta, tandaan, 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 tandaan. Riner Burse, Kitaan, numero 11, tandaan. Riner Burse sa itong suportahan. Iyan ang mga pigsusuportahan tabi, Sir Art. Maski yan ang mga tawong din nagkakalingaw. Iyo. So mga din nagkakalingaw, libre nga ni isa kuya. Iyo, libre ta. Tayo man nagkakalingaw. Iyo, pero kung sunakaramdom sana sa kuya ngunyan, pasensya tabi ka mo ha. O ni pasaro pa may nagkalingaw. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan, si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang, si Munil Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makajos asin mahigos. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos, Yan tabi, Ma'am Girl Libreng Hino. serbisyong totoo. Kaya padaba Yan ang mga ka, maski ordinaryong aldaw din nagkakalingaw. kaya padaba ni Kaya ngunyan babalosan tama, dahil taman paglingawa. astig ang talaga. Arag man sa nakaan tunay, mga tunay. Tado, bermi Coach Munil Calyos, tabako. tao, mapagurang man o kahobenesan si Ani pa saro pa, no ni man saro pa ni sa day mga nakakalingaw. Diyan sa Malinaw, dangog atabi mga taga Malinaw. Pagtulungan ka, pagtulungan ka sa itong banwa. Coach Irene, Romdomon number 7. Ano? Bako man. Bako ito. So number ha, pero Cons Irene Morales pahot yan. Halakan malinaw, Coach Irene, Dahil pa kaya tigtaraw sa ko sa mga bago nindang jingle. may prinsipyong malinig, magsilbi ang hilig, yan ang Yan mga sincero. Yan mga tawong day kamalingawan. sana. Maski mga ordinaryong aldaw. Gabus kita, So iba kaya narumduman sa na pag kaipuha. kita ang iinuto. Puso Lalo ngunyan. no, Takulon sa kuya tabi Sir Bronx sa nagakarumdo. dahil Ang problema o garing ngunyan ta. Full memory na ako. Huyo. Ang simbag ko huyo. Pasensya tabi ha. Nem.
huyo ka mo sa ko ngunya. Bako sa nahuyo, ikis pa. Lato na sunamber ha, bako ito sunamber. Basta, Cons Irene Morales pahot yan sa Malinaw. Pahot numero 10. Ata na su numero. Serbisyong FAUT lamang. Siya sa tuyang Manta nang didiskwado ka dyan. Mga pahot lamang sa imo. pahot nakikis maro. Ay, paabot na din do sa mga pig-play kong ining jingle ha. Naipadaras ako sa mga bago nindata. Ari baga, dahil man nag-aranukan mga bago ini mading olive. Uni pa ha, dangugapan nindo ini. Saro pa ini dyan sa Malinaw. Dahil man ini lingaw. Dawagan nindo. Sa maamot na pirlian, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, madagos na maservis sa lambang Malinaw noon. Bani Alcala, numero 2. Misi bani, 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 padaba misi bani, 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 kaikwang paninindugan, sa kung maaasahan, daing iba, si Bani Alcala, makatawong makamasa, sa kung maaasahan. Name, bako, sisay pa, sumanga din na ka lingaw. Garing niya buminawi ka ngunya. Kaya po ang bumawi. Ayo, ini mga tawag ini maski dahil ini magtaram sa kuya. Yaon dyan ang suporta ko. Tayo mga tawag ini, dahil na nakalingaw. Ayo, pero kung susangon niya sa na nakarumdum sa kuya, pasensya tabi ka mo ha. Yan tika sabi ko sa Indo. Sana maging adalan sa Indo. Yo, arog man sa nangkaan. Sige, uni pa. Pagtabang sa banwaan sa tong madudulokan, boses ng kababaehan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaehan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Siya sa tong kaipuhan, sa syudad na namumutan, sa mga tapakenyo, tunay na maaasahan. Ate Glenda ng bayan sa kauswagan. Ate Glenda, paglaon kan mga kababaehan, paglaon kan mga kabataan, paglaon kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaon kan mga kababaehan, paglaon kan mga kabataan, paglaon kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Ani pa? G-I-O, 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 G-I-O. Bitaan binikanan, iyong bunggawan pangaran. Pagsilbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong bunggaw sa Kapitolyo, ibukta
Gio, Gio ang bungaw. Gio, Gio ang bungaw. Gio, Gio ang bungaw. Gio, Gio ang bungaw. Progreso na ikaangan, ibubusol niya to ng dad. Primer distrito, mag-uswag. Iyan si Gio, G.I.O. Sa tong katabang, G.I.O. Sa primer distrito kan sa tong probinsya, Nin Albay. Gio, Gio ang bungaw. Gio, Gio ang bungaw. Gio, Gio, Gio ang bungaw. Gio, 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 Gio ang bungaw. Yugo-yugo nindo yan tabi mga tugang. Ang oras ta alas 8:03 na. Ano malaw ka? I-live ta ka? Pade? Tabi tanag paprograma kita. Ano to na ha? Oni pa, mga tugang, ibalik ta sa probinsya kang Albay. Aram na, champion, pag-abot sa disaster preparedness. Balik tayo niyo. Suyang na matean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Ito International Airport, bagong tulay eskwelahan. Livelihood training with Tesla. Thank you kung Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil nakitang pangangamba kung Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kung Joey Salceda. Kung ako'y papipiliin, pipiliin ko. Sino? Pipiliin ko. Sino? Ang mahigos Na abogado. Iyan si Gil Bungalo. Ang mahigos na abogado. Ang mahigos na abogado. Matinabang pa sa tao. Iyan si Gil Bungalo. Ang matinabang sa tao. Ang matinabang sa tao. Sa primer distrito. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:05 na ang sa tuyang Philippine Standard Time na ibang programa tango niya na Biyernes primerong aldaw tabi ngunyan Ma'am Gerly Bringhino kang podkeni opisyal na pagpun kang karampanyahan sa lado lokal yo. Kaya sa mga nakarumdum sa kuya Sir Edwin Sistina kan mga nakaagi marurumduman ko man sinda yo. Pero so, day ako narumduman, pasensya tabi. Pasensya tabi. Kung ngunyan sa nakamo makarumdum, pasensya na tabi. Huyo. Huyo ka mo sa ngunya. Bagong iyo tabi, Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalon. Oy,
alas 8 na, hanggang alas 8:30 kita. Ngunyan kaya, so grupo na ra Mayor Shi Kapus Bilo dyan sa Malinaw. So, team happy. Pero bako ako happy sa iba. Ako, prangka ako. Siguro dyan sa team happy, nagkapirasa na dyan ang gusto ko. Nagkapirasa na dyan. Bako ako maugma. Bako ka ngayon maugma. Pero sige mo ngayon, ulok-ulok dyan. Popo na niyan tabi ki Santa Misa. So official na pagpunman kang karampanyahan kang team happy dyan sa parokya ni Santa Ana and San Joaquin. Dyan po sa simbahan kang Malinaw. So alas 8, so nagpupuo na gari sumisa. I-share ko lang ini sa indong ganap kasudma dyan sa auditorium kang Malinaw. Nakapasyar kita dyan. Sa Malinaw palan, tabi Ma'am Lisman Lapas Kapos Abalon. Dakul palan dyan ang wara paki mga toilet. Itong mga palikuran, itong mga comfort room. Tama ba? Comfort room sa tinaram ko. Mga CR. Kasudma, may tulong barangay, Chanor, ang tulong barangay sa Malinaw, Tuliw, Matalip ni Jaro, ang beneficiary po kaining construction of sanitary toilet na pigpunduhan po. Ang pundo po kaining pagpapagibok ang toilet na ini hali po sa pundo kang local government units kang Malinaw. Saro ini sa mga programa ni Mayor Shi na pigpunan kang siya po naging alkalde dyan sa Malinaw. So kasudma, bali 31 na pamilya ang recipient po, beneficiaries, kay ni pong libreng toilet, libreng CR sa indang mga pamilya. Sa Tuliw, igwa ki 11 na pamilya. Sa Matalip ni igwa ki 10 and 10 man sa Jaro. Kudi, nagapot-apot ako kay Ma'am Ting sa Malinaw palan, bako man sa ang primero na programa kang LGU, kang pagpuon pa ni Mayor Shi, igwa na palang natawan man sa ibang barangay, arog kang baybay, o dyan sa baybay, talagang dyan, siguradong dakol dyan suwarang CR talaga. Igwa na subaybay ki 22 na pigpa-construct ang LGU Malinaw. Ang pundo kay nihali sa LGU fund, pig-assist kini kang dyan sa DSWD kung sisay so mga daing CR na pamilya. So ini so naka-beneficiary kay ni mga beneficiaryo kay ning programa ini kang LGU. Sa baybay, guwa ng 22, sa Bal sa may 8, sa Balading 15, Saro sa Pawa, and Saro sa Ugob. Kasod, may dagdag na 31 na pamilya sa Tuliw, Matalipni, and Jaro. Piglinaw kasod ni Mayor Shi na ini, dai patabi ini maiko-construct ngunyan ta, election ban. Baka tabi maging issue dahil ka mo magpadara kasi bawal po ngunyan so mga araw kaning proyekto. Pero after election, ining 10 o 11 sa Tuliw, 10 sa Matalipni, 10 man sa Jaro, after election, ipapakonstruct na initabi kang LGU. Ipapatugdok na po sa indong CR. Diyan sa indong mga lugar. Di nagkapira na ini 22 di 31 ngunyan plus 22 kompyutado tabi Ma'am Lace. Ako pa ngaya ang pigpa-compute mo, maki-compute mo daw di kasud maigwa ki 31 tapos sa mga dati na igwas 22 8,
15, tapos 2. So, 30, 45, 42, 45 na, nag-42 pa. 47 plus 31. O, pira. 47 plus 31. O, yan, nagabo. I-compute na. Bata, tiga-reserva ko ang busis ko. May mga ganap na may nagkakahuron sa kuya, ngaya ikangayaan magtindog duman sa mo. Ako di ako pwede magtindog, ta napapagal na ako magtindog, gusto ko magtukaw. No. May mga CR na sindaha, pero ining kasuod ma sa ginibong orientation sa pag-construct ining sanitary toilet dyan sa Malinaw, digi sa nagkatulong barangay, after election na tabi ni, pero may pundo na tabi ni, ano? Yo, maliwanag kita ha. Kasuod man, tiyanor, igwa man ki pagto-turnover kang mga pagkeni turnover kang padyak yo na hali manini sa programa kang DOLE, so Integrated Livelihood Program. Kasudma, pero ito so padyak kasudma. Pero itong padyak kasudma. Bye-bye. Ayo. So, mga taga-baybay, masurti yung sa mga taga-baybay, adi. O, igwa kasud maki kinsing padyak na pig award na po duman sa mga taga-baybay. Branyong padyak. Sabi duman na dakol ng mga nagpapadyak man dyan sa Malinaw, tapos nakikiboundary sa nasinda. Tapos so, saro pa yung programa ni Mayor Siari. Katuwang dyan ang Department of Labor and Employment, o DOLE. Sa iraron po kang DOLE Integrated Livelihood Program. Yo. Bye-bye. Spira ini. Ay, so padyak digdi so listata. 15 kasudma na padyak ang ni-award na po kasudma sa mga taga-baybay. All in all sa Malinaw, sa programa kaining DOLE, igwa na ki 80 palan. Bali 80 ng padyak ang naitauna sa mga burubarangay. O kasudma 15 sa baybay, iyo sa payahan igwa ki 10. Kan mga nakaagi pa ini ha, kasud kay aso sa baybay sana ito. Pero kan mga nakaagi pambulan, mga nakaaging taon, ang maka nakaresibi na po ki mga padyak, iyo po ang payahan 10, balading 10 man, libod saro, pawa saro, balading 13, tapos baybay, igwa na 2 beses na sa baybay. 22 and balsa 8. Yugon mo yan. Sa total na 80 na padyak ang ipinagtao dyan sa mga taga Malinaw para po sa sendang livelihood program. Yo, di dakulang tabang ini duman sa mga para padyak na nakaresibi dahil na sinda magbaboundary sa intaan ang padyak. Yo, kaipuhan lang na alagaan maninda, i-maintain maninda so padyak. Sabi mi nga ni kasudma, sinabihan ko sa ibang mga driver na sinda ng tagsadiri, yako dahil ka mong boundary dapat magtipon ka mo, imbis so gari iba-boundary nindo, ititipuno nindo ta kung in kaso may kaipuhan sa maintenance, di may makukuha ka mo bako.
magtitipon sinda limbawa gari boundary ilag ninda sa Angkalsiya, magbakal sinda ki urig-urig dyan sa tiwi, ipaghulog ninda duman yo bako ayam-ayam, ipaghulog ninda duman tanganing kung halimbawa may raot supadyak o di may pambakal sinda ki podka ini ki mga podkaan piyesa kang padyak. Yan ang importante. Takunday ka man magtitipon, puro sana dahil na ngani ka mo nagbaboundary, ta sa indo na ngani yan. Yo, talagaan indong maray, ta sa indo yan. Yo, parte yan kan mga programa dyan ni Mayor Shi, dyan sa Malinaw. Yo, Si Peña Capus, lider na simple asintanos, serbisyong si ipapadagos, dai panglingawan sa Mayo. Anong Mayo 12? Numero 1 sa balota, numero 1 sa pusong ta. Busy ang si Peña Capus, nagpuon sa tuyang na bisto. Look at her now. Alcaldita, si Peña Capus, siya ang iboto ta. Marina sa liderato na maugma. Si Peña Capus, bagong alcaldita. Marina sa tumanwain kong pag-asa. Giraray sa tong suportahan, lider na may nahilingan, serbisyong si Capus. Pusong malinaw nun, serbisyong malinig, asin may aksyon. Look at her now. Padagos maserbi sa malinaw. Garantisado na si Shi. Malalao man tapirmi. Just one look at ang sincere siya. One more look siya na ang alcaldita. Si Peña Capus, siya ang iboto ta. Marina sa liderato na maugma. Si Peña Capus, bagong alcaldita. Sige. Kay Bata Pirmi, si Peña Capus para alkalde. Dyan sa Malinaw. Numero 1. Pusok ta. Numero 1 sa puso, si Peña Capus Bilo. Marina sa liderato na maugma. Si Peña Capus, bagong alkalita. Marina sa tumanwain kong pag-asa. Si Peña Capus, siya ang iboto ta. Marina sa liderato na maugma. Si Peña Capus, bagong alkaldita. Marina sa tumanwain kong pag-asa. Giraray sa tong suportahan, lider na may nahilingan, serbisyong si Capus. Pusong malinaw nun, serbisyong malinig, asin may aksyon, dai paglingawan sa Mayo. Si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa pusong ta. Si Peña Capus, lider na simple asintanos, serbisyong si ipapadagos. Dyan sa Malinaw ha. Number 1 iyan sa balota. Mayor Shi Capus Bilo. Number 1 sa balota yan tabi sa Red Wing. Yeah. Sige. Pasensya tabi So, ngunyan sa nakaramdo. Araw talaga ka ng buhay. Yo. Uy, uni makayugto ni Bareta dyan sa San Fernando Masbate. Chanor. Dangoganin do inita sumag-agum na senior citizen. So edad kang lalaki 80 anyos. So agum na babayi 79 years old. Sus Maria Josep maka Murumundong Bareta ta ining mag-agum na ining senior citizen nagadan ta nakainom initabi kang so panghudong baga sa kino.
nahudong tabi ini kang panghudong sa kino ta ininom ninda napagkamalan nindang kape. Irak man kang duwang senior citizen ay siguro sindasan na sa harong makapigari sumag-agong tanako ang tinimpla nindang kape ito palan panghudong pala nito sa kino yogo nindo ya gadan suduwata siguro makape may edad na baga 80 anyos tapos 79 years old siguro so pang udong sa kino kasabay duman sa tiglalagan kang kape una ninda kape ito o tinimpla Rakman gadan sudua dyan iyan sa San Fernando Masbate kaya tabi su mga magurang tatabi adi day pagpabayaan na iyan kaya na mga panghudong dayan tigsasabay dyan sa mga pagkaon ha kita baga kaya minsan isaralaktasan na dyan sa lamesa so mga panghudong o kung ano pa man iralagtasan na sa lamesa problema kung nakapanlingaw so mga kairibat na dyan sa harong una ninda kape o yung so tinimpla tsanor irakman gadan so duwat ang itinimpla ninda pag una ninda kape lalo na gaya ang kape baga pag tigagamit na sa kutsara na dumog tapos nadudumog so kape di minataragas nabilog-bilog o yung gari iso nangyari pag una ninda kape bakit so kape-kape kan mag-agaw sabay sindang gadan taang ikinapininda pala so panghudong sa kino sus Maria si ay inda okay Biyernes na ipadagustan na sa nasiba pang pag-istoryahan ta duman sa programa ta duman po sa so tama sana alas 10 sundo alas 11 duman sa 107.7 radyo natin tabako yo duman ta na sana ipadagos iba pang mga istorya ta alas 8:24 na maluway-luway na kita Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Iringat tabi ha, iringat. Sarumbang Mga tugang sangaran po yan ni Sir Tony dyan sa luwas. nakadangot ka. Iringat tabi sa mga makarampanya, although dahil naman nagkarampanya na bakan mga nakaagi pangaldaw. Igisa na sa Pilipinas. Ini lang ampun kang official menting pagpun kang sukarampanyahan. Pero kan mga nakaagi pang bang bulan, aging simana, puga-puga na sukarampanyahan baga. Yo. Only in the Philippines. Sa pangaran man ni GM Maestro Neil Adtuon. Sa ngaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa yaon dyan si Madam Maylin. Sa lupa. Kang MBY Dormitory. Si Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Burse siyudad ng Tabaco. Si Cons Irene Morales Pahot ay pa nagkakuha sa mga number nindo ha. Tigita sa sunod waroon ta sa mga number. Si Mayor si Capos Bilo numero 1 sa balota siyempre sa Malinaw. Yan ang mayor ko. Yan ang mayor ko. Maski minsan di ako minsan naroromdom. Pangyayari. Minsan ako nalilingawan pa, minsan-minsan. Okay lang yan. Basta siya ang mayor ko. Bako ngayon, Ma'am Liz. Joy Casqueo, good morning. Ma'am Jocelyn Antipuesto. Joke man sana. Joke man sana. Joke man sana.
Siyempre, sa Kapos Bilo Lotto Outlet, salamat. Sa R&D Laundry Service dyan po sa Barangay San Juan, Cantabaco City. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Sa Lunes naman kita digdi sa programa Serbisyo Sinri Parwa. At yan, 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco kita. Yo, dumantay papadagos at mga istoryata. Happy weekend po sa Gabos. Iringat po kita. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Si Manny Moksaya sa programa Serbisyo Sinri Parwa sa Bicolnet TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tabako. Hindi ko akong tabako ko niya. Oo, sige. Ari. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay,
malapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo.